Сәләм, дуҫтар, мин Салават Заманов, һеҙҙең барығыҙҙы ла Әлләсе уйынында сәләмләйем. Ғәҙәттә беҙ икеләнгән саҡта, нимәгәлер ышанып етмәгәндә йәки теге йәки был яҡты һайлай алмағанда беҙ әлләсе тип шаҡ ҡатып ҡалабыҙ. Ә бөгөнгө студиябыҙға беҙ киреһенсә ҡыйыу, шәп, йәш, дәртле кешеләрҙе саҡырғанбыҙ. Улар бер ваҡытта ла әлләсе һүҙен ҡулланмай, ә бына бөгөнгө уйында улар әлләсе һүҙен ҡулланырмы, юҡмы, уйын барышында белербеҙ. Әйҙәгеҙ, һәр уйынсы менән яҡындан танышайыҡ. Быйыл илебеҙҙә ғаилә йылы, шул уңайҙан студияға бер ғаилә булып эшләгән егәрле хәбәрселәрҙе һәм уларҙың буласаҡ геройҙарын күп балалы Хамзиндар ғаиләһен саҡырҙыҡ. Шулай итеп, командалар менән таныштырып үтәм. Беренсе командала яңылыҡтар хеҙмәте хәбәрселәре. Был ҡыҙҙар бер ғаилә һымаҡ көн-төн яңылыҡтар эҙләп саба, улар ысынлап та афариндар. Рәзилә Ғиниятуллина, Регина Ғайнуллина, Әлфинә Килдейәрева улар. Ҡыҙҙар, бына һеҙ яңылыҡтар хеҙмәтендә эшләйһегеҙ бит инде. Яңылыҡтарҙы ғөмүмән ниндәй ресурстарҙан эҙләйһегеҙ, әллә һеҙгә шылтыратып үҙҙәре еткерәме? Координатор булараҡ мин яуап бирәйемдер әйтә. Мин яңылыҡтарҙа координатор булып эшләйем. Хәбәрҙәрҙе йыйып, телефондан шылтыратып, ҡыҙҙарға график төҙөп, ҡая барырға, урындарын билдәләп әйтәм инде. Ә һеҙ шул урынға, мәҫәлән, барғым килмәй тип әйткән осраҡтар булдымы? Булды. Булды. Юҡ, беҙ Регинаның бөтә әйткән һүҙҙәрен дә тыңларға тырышабыҙ. Беҙ Әммә үҙегеҙсә эшләйһегеҙ. Бына беҙ ысын әйткәндә республиканың ниндәй генә районында булманыҡ та, ниндәй генә ҡалаһында булманыҡ. Беҙ бына Шүлгәнташ эсенә лә индек, Торатау өҫтөнә лә мендек. Әллә ҡайҙа ғына булманыҡ та, әллә нәмә генә эшләмәнек. Шуның өсөн беҙҙең хеҙмәтебеҙ ысын мәғәнәһендә шундай әүҙем, үҙебеҙгә оҡшай. Бөгөн дә бар республиканы йөрөп сығырбыҙ. Алла бирһә. Һәм был команданың капитаны Таута хәбәр тапшырыуының йәш хәбәрсеһе Әлфинур Шәһәрова. Әлфинур, һин бушҡа ғына был команданы етәкләмәйең, һин дә киләсәктә бәлки яңылыҡтар хеҙмәтендә эшләрһең. Әйе, эшләйсең. Ә был ҡыҙҙарға һин ышанаһыңмы? Нисек уйлайһың, еңерһегеҙме? Ышанам, әлбиттә. Һеҙҙең командағыҙға уңыштар улайһа. Рәхмәт. Рәхмәт. Шулай итеп, киләһе команда менән дә танышабыҙ. Ул да булһа Хамзиндар ғаиләһе. Һәм Хамзиндар ғаиләһенең дуҫы Диана. Ул тәүге уйынсыбыҙ, ул күп балалы әсәй һәм психология менән шөғөлләнә. Һеҙ психологияны үҙегеҙ һайланығыҙмы? Эйе, хоббим һәм үҙемә оҡшай, шуңа һайлап алдым. Был хобби ғынамы, әллә һеҙҙең төп эшегеҙме? Төп эшкә әйләнеп бара. Эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Киләһе уйынсыбыҙ Эльмира, өс бала әсәһе. Бына һеҙ өс бала әсәһе булараҡ, һеҙ бар ергә лә өлгөрөргә тырышағыҙҙыр, моғайын? Тырышабыҙ. Ә нисек тырышағыҙ? Нимәләр, ниндәй лайфхактар бәлки кемгәлер әйтеп ебәрһегеҙ? Лайфхактар? Иртәрәк торорға, бүтән иртән тороп тамаҡ әҙерләргә и кемде садикка, кемде мәктәпкә таратып сығарға. Афарин. Һәм Хамзиндар ғаиләһенең башлығы Илшат ағай Өфө ҡалаһы администрацияһының юлдар һәм яһалма ҡоролмаларҙы төҙөү һәм ремонтлау идаралығында эшләй ул. Бына ошондай оҙон исемле эштә эшләйһегеҙ. Эшегеҙ ҙә шулай күпме? О, әлбиттә, ныҡ күп. Хәҙер юлдар төҙөлә, шуға эш бөтмәй. Бөтмәй. Иң мөһиме республикабыҙҙа һәр ерҙә лә юлдар Һәр булһын. ерҙә лә, эйе. Юлдар булһын. Булһын. Һәм Хамзиндар ғаиләһенең капитаны Әҙилә. Әҙилә, һин бөгөн шундай матур итеп кейенеп килгәнһең. Башҡорт икәнең күренеп тора. Һин телде яҡшы беләһеңме? Нисек уйлайһың? Телде Беләһең. Беләм. Беләһең. Уйында еңәһегеҙме? Еңергә тип килдегеҙме? Эйе. Улай булһа, командаңа уңыштар теләйем, йәме? Шулай итеп, командалар менән танышып бөттөк, ә хәҙер уйындың ҡағиҙәһен иғтибар менән тыңлайыҡ. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы кәрттәр. Кәрттәргә дүртешәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. Бер минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен 3 тапҡыр ҡуллана ала. Бәләкәй тәгәрмәс алдан тәгәрләй. Әҙилә, мин һинән һорағым килә. Һеҙ ниндәй төҫтәге төймә икән? Һеҙ бөгөн алһыу төҫтә. Әлфинур, кем беренсе булып башлай? Алһыу төҫтәге команда беренсе булып башлай. Әҙилә, һин капитан булараҡ һинән һорайым, командаңдан кем сыҡһын? Атай. Атай, Илшат, әйҙә. Илшат, шарттар ябай, һин водитель, Өфөгә юл тотаһың, 1 минут ваҡыт аңлатып өлгөрөргә кәрәк. Команда әҙер, 1, 2, 3 киттек. Был юл һалыу түгел. Был эй. Нисек әйтәйем инде унда? Икенсеһен давай әйтә алмаһам. Яҡ, ул һүҙ менән әйтәм бит, әйме? Ай, ай, ай. Мына Кемдең кеме икән ул? Кешенең эсендә бар, ул китә. Йән. Йән. Шунан нимә эшләне ул? Үлә. Икенсерәк. Икенсегә. Ярҙам итәйем. Бар Йәнбикә, бар. Мә тигән һүҙҙән һуң шул, вот. Йән нимә эшләне ул? Йән бирҙе? Вот, әйе. Йәнбикә һәм йән бирҙе. А был инде ул. Мук. Ай. Артабан, артабан, мук. Ҡыҫтырып ултырығыҙ. Бына ла һүҙе нисек? Уйлап алайыҡ. Өлгөрмәнек. Рәхмәт, Илшат. Я, беренсе ҡоймаҡ гел бешмәй. Әлегә командағыҙ урында ғына ҡала. Әй, урында ғына. Ултырайыҡ. Әҙилә, һин ошолай булырын белгәйнеңме? Эйе. Әлфинур, командағыҙҙан кем сыға? Рәзилә апай. Әйҙә. Әйҙә. Шулай уҡ шарттарһыҙ, 1 минут ваҡыт, һин әҙер, 1, 2, 3, киттек. Йомро эсендә бешерәһең урамда. Ҡаҙан. Эйе. Ҡаҙан. Бикләп ҡуяһың. Йоҙаҡ. Ишекте. Эйе. Битеңде йыуаһың, нимә һөртәһең? Һөртәһең. Эйе. Таҫтамал. Була, юҡ, белмәйем. Тулҡын. Йырлағанда уйнай. Музыка. Өс һүҙле. Тағын. Йырҙың була һүҙҙәре. Эйе. Ярлы кеше кем ул? Ябай. Ниндәй, белмәйем. Минең бына әйтәләр, 20 тапҡыр ҡабатлаһаң, шул барлыҡҡа килә. Привычка, ғәҙәт. Ғәҙәт. Аттың нәмәһе белмәйем, аны аңлатырға. Ошайтып, ҡулдары бар, ошайтып, тотоп ала, ер һыуҙа йәшәй. Ҡыҫала. Ҡыҙыл, эйе. Белмәйем нәмә икән. Бын белмәйем нәмә икән. Иртән, юҡ. Хәҙер. Шул ине, шул ине. Бына миҙгел, һары. Ике һүҙҙән тора. Көн ниндәй? Көҙгө. Һыуыҡ. Көҙгө ямғыр. Көҙгө ямғыр. Һалҡын көҙ, өлгөрҙөк, өлгөрҙөк. Афарин, Рәзилә, ултырһаң да була. Әлегә командағыҙ бер аҙымға ғына алға үҫә. Әҙилә, нисек уйлайһың? Кемде сығарырға кәрәк? Диана апай. Диана апай, әйҙәгеҙ. Һеҙ әҙер? Әҙер. 1, Әҙер, 2, әҙер. 3, киттек. Итә. Күбәләккә әйләнә. Гусеница нисек Вот. була ул? Һөйләп, һөйләп. Күбәләккә әйләнә, ул аңланы. Ну, Башҡортсаһы? Башҡортсан. Ярар. Давай икенсеһен. Асҡын районында санаторий. Так. Үҙем ул яҡтан ярар белмәйем. Танып. Эйе, Ине, танып. Шул ине. Бауырһаҡ һымаҡ, только ул хайуан. Шундайға башлана. Юлбарыҫ? Барыҫ. Хайуан. Күберәк һөйләгеҙ. Бүре. Бу. Вот, вот, давай. Бүре. Ниндәй йәнлектәрҙе беләһең? Ниндәй йәнлектәрҙе беләһең, әйе? Төлкө. Так, ул шундай ни? Мимо. Айыу. Юҡ, әйҙәң. Яҙ көнө. Һыу нишләй? Таша. Шул нисек була? Тулҡын. Шул һинең башың. Ташҡын? Вот. Ташҡын. Өлгөрҙөк, өлгөрҙөк, өлгөрҙөк. Әлегә урында ғына ҡалаһығыҙ. Әлфинур, командағыҙҙан кем сыға? Регина апай. Әйҙәгеҙ, Регина. Регина, Өфөгә барып етергә кәрәк. 1 минут ваҡыт. 1, 2, 3 киттек. Ҡулға кейәбеҙ ҡыш көнө. Балдаҡ. Бирсәткә. Юҡ, юҡ. Бейәләй. Шул йыл була. Ҡурҡыныс. Нимә йылы? Дөрөҫ, аждаһа. Беҙ команда. Беҙ ниндәй каналда эшләйбеҙ? Яңылыҡтар, БСТ. БСТ. Мына шайтып күтәреләбеҙ. Тулҡын, баҫҡыс, баҫҡыс. Күтәрмә. Өй алдында. Туҡта, дөрөҫ. Була байыш, а була? Көнбайыш. Көнбайыш. Көнсығыш. Дөрөҫ. Дөрөҫ, көнсығыш. Беҙҙең ил. Беҙ яратабыҙ. Рәсәй, Ватан. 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 Балдаҡ. Ниндәй балдаҡ? Алтын. Мин саҡырам. Эхо. Сыға. Тауыш. Шаңдау. Ике. Нимә яҙылған унда? Ау. Нимә? Ау. Ау бит инде. Ау түгел, ау. Мин ау тип әйтергә. Ярар. Афарин, Регина, рәхмәт. 1, 2, 3, 4. Һеҙ Хәйбуллала. Яратабыҙ Хәйбуллаларҙы. Әҙилә, хәҙер кемде сығарға кәрәк? Сәйҙә. Әйҙәгеҙ. Һеҙ әҙер? Әҙер. 1, 2, 3 киттек. Көҙ көнө тышта? Һыуыҡ. Ныҡ. Балсыҡ. Еще икенсе. Тупраҡ. Еще нисек? Бысраҡ. Бысраҡ. Бысраҡ, дөрөҫ. Балсыҡ та, тупраҡ та түгел. Нимә яҡлата? Ҡояш. Афарин, Әҙилә. Нимәне ябабыҙ? Ишек. Юҡ, икенсерәк. Ҙурыраҡ. Ҙурым, ҙур, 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 ҙур. Ҡапҡа. Нимә ясыға битте? Веснушка. Башҡаса. Нимә сыға? Блин, нисек әле? Ҙур түгел. Нимә сыға? Битемдә бар бит. Бар, һиндә бар, Диана апай. Шәрәк, шәрәк, шәрәк. Давай икенсеһен әйтә алмайым. Ипкелине. Икенсе. Төндә нимә бар? Ай. Ә ул кем? Йондоҙ. Юҡ. Айғыр. Беренсе һүҙе дөрөҫ, ә икенсе? Айһылыу. Ул миңә кем? Ул кем миңә? Ай ҡыҙы. Дөрөҫ, ай ҡыҙы. Мин йома көнө нимә бешергә? Өлгөрмәнек. Ҡоймаҡ. Рәхмәт, ултырағыҙ ҙа була. Командағыҙ теүәл 3 алға, алға, ура! Ура! Минме? Берәү, икәү, өсәү. Әҙилә, һин 3 аҙымға күсерегеҙҙе белә инеңме? Беләм. Әлфинур, кем сыға? Мин апай сыға. Әйҙәгеҙ. Көтмәгәндә. Әлфина, һиңә 1 минут ваҡыт. 1, 2, 3 киттек. Ул иремдең ҡустыһы кем була? Балдыҙ. Юҡ, иремдең ҡустыһы. Кейәү. Ҡәйнеш инде. Үҫемлек йәйгеһен үҫә, ашайбыҙ. Юҡ, давайте бер һүҙҙән, беренсе һүҙен аңлатам. Умартасы нимә эшләй? Нимә тота? Шул һүҙгә башлана. Бал Бал емеш. Үҫемлек, үҫемлек. Балтырған. Дөрөҫ. Ҡыҙ кейәүгә сыҡҡанда уның менән нимә бирәләр? Бирнә. Бирнә, дөрөҫ, дөрөҫ. Алға ҡуябыҙ, яңы шарт. Маҡсат. Ондо һалабыҙ инде һауытҡа. Тоҡ. Ул мөгөҙлө, Һыйыр. Юҡ, юҡ. Мышы. Әйҙә, әйҙә, беҙҙең команда. Нимә эшләйбеҙ, нимә эшләйбеҙ? Әйтегеҙ инде. Ҡусҡар. Дөрөҫ. Әҙиләгә рәхмәт. Урманда үҫә. Ағас. Так, так, так. Күс, Өлгөрмәнек, өлгөрмәнек. Әҙилә, бында ултырамы әллә? Командағыҙ 4 аҙымға алға үҫә. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Ултырғанды уйламағайным. Әҙилә, кем сыға һеҙҙең командағыҙҙан? Капитан булараҡ һинме? Әйҙә. Һин әҙер? Командаң әҙерме? 1, 2, 3 киттек. Була ҡыҙыҡай, була. Малай. Малай. Дөрөҫ. Әйҙә, әйҙә, шәберәк. Тешләй беҙҙе. Эт. Юҡ, төндә. Бөрсә? Юҡ. Тағы нимә эшләй ул? Еще ул. Серәкәй. Эйе. Серәкәй. Малай һәм Әйе. Ҡыҙыҡай. Беҙ яҙабыҙ. Дәфтәргә. Ручка менән. Ҡәләм менән. Ҡәләм, ручка. Юҡ, яҙабыҙ ошоноға. Дәфтәр. Ҡағыҙға. Әйе. Ҡағыҙ, дөрөҫ. Афарин. Әйҙә, әйҙә. Икесеһен алда. Белмәһәм. Белә ине ул. Ошо бармаҡ ниндәй ул? Ошо Сәтәкәй. Әйе, Әйе. сәтәкәй. Корабль Ел өрһә, шул башҡортса? Елкән. Елкән, дөрөҫ. Булды. Афарин, Әдилә, афарин. Һине генә сығарыр кәрәк. Мин сыҡмайбыҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алты һүҙҙе белдек. Берәүҙе белмәнек. Әдилә, беҙ һинең фанаттары. Командағыҙ 5 аҙымға алға үсә. Берәү, икәү, өс, дүрт, биш. Әдилә, һин 5 аҙымға күсерегеҙҙе белә инеңме? Афарин. Әлфинур, командағыҙҙан кем сыға? Мин сығам инде. Әйҙә, капитан. Һин әҙер? 1, 2, 3, киттек. Сәғәт, Сәғәт, ваҡыт. Ваҡыт. Дөрөҫ, ваҡыт. Давай, давай, шәберәк. Юлдан үтәбеҙ. Тыҡрыҡ. Юлдан үтәбеҙ, менә светофорҙан торабыҙ бит инде. Хайуан бар. Еще хайуан бар. Дөрөҫ. Нимә сисәбеҙ? Йомаҡ. Дөрөҫ, йомаҡ. Әсәй аш бешерә, ашта нимәкәй бар? Һурпа. Һурпа. Өләсәй бәйләй. Бәйләм. Ойоҡ. Ойоҡбаш. Ойоҡбаш. Дөрөҫ уҡы, дөрөҫ уҡы. Ойоҡто, ойоҡто. Ну, ойоҡ. Ойоҡ, юҡ, дөрөҫ түгел. Беҙ математикала һанайбыҙ. Һандар. Һанайбыҙ шул бер ниндәй. Миҫал. Миҫал. Күнегеү. Юҡ. Беҙ уны цифрларҙы ҡуша алмаһаҡ, беҙ уны бер нәмә Алабыҙ. Калькулятор. Эйе, Калькулятор. Беҙ уны балдаҡҡа кейәбеҙ. Ой. Бармаҡ, бармаҡ. Кейәбеҙ. Юҡ. Балдаҡ. Балдаҡ. Өлгөрмәнек, өлгөрмәнек, рәхмәт. 2 аҙымға алға үсә. Афариндар. Әдилә, капитан, әйҙә Хәлит, кем сыға икән? Әсәй. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Һеҙ байраҡты ултыраһығыҙ, тимәк, ниндәйҙер шартты үтәп аңлатырға кәрәк. Алып уҡыйбыҙ. Үҙеңде Мәскәй әбей итеп хис ит, сихырлаған кеүек аңлат. Ҡаршы яҡ команда тфу, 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 күҙҙән юғал, тип ҡысҡырып ултырырға тейеш. Аңлашылды? Һеҙ Мәскәй әбей сихырлап аңлатаһығыҙ, ә һеҙ тфу, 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 күҙҙән юғал. Беҙҙең маҡсат Һеҙ ҡамасауларҙан юғал. Ҡамасауларға, әммә ныҡ ҡысҡырмағыҙ, йәме? Киттек. Тфу, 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 күҙҙән кит, тфу, тфу, тфу. Бауырһаҡтағы нимә була әле ул? Сәк-сәк. Нимәкәй моңайтып, нитәләр. Юҡ, ошо Юҡ, икесерәк. Беренсе хәреф икесе нормально. Шунан дальше Мишәк. Дөрөҫ әйттең, шунан ҡалғаны нисек була әле? Маҡса. Моҡсай. Моҡтай. Тоҡ. Тоҡсай. Дөрөҫ. Нимәгә ауылда ултырабыҙ әле, урамда сыға, шунда Бар, аҡ бар еще, әйбер һөттән эшләнә, шундай теге әйбер. Ҡаймаҡ. Юҡ, башынан тағын. Башҡортса? Юҡ, Ә ниндәй була еще теге. Афарин, ҡыҙыл эремсек. Нимәнән ошо, мана нимә әле, ул нимәнән Кәсә, ул нимәндәй әйберҙән, һауыттан, ниндәй эшләнә, нисек атала ул? Сихырлағыҙ, сихырлағыҙ. Ул ниндәй бына, ул ватыла, нисегерәк нормально. Шашка. Ул дөрөҫ. Булды, өлгөрмәнек бынан, афарин. Нисә һүҙ булды икән беҙҙең сихырсыбыҙҙан? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Әлфинур, һеҙ нимә тип яуап бирерһегеҙ? Рәзилә апай. Әйҙәгеҙ. Шартты алабыҙ, уҡыйбыҙ. Тимәк, һүҙҙәрҙе аңлатҡанда төрлө физкультура күнекмәләре эшләп аңлатырға. Миңә һуғып ҡына ҡуймағыҙ. Һин йыраҡҡараҡ тор, Салауат. Бер, Һәм шпагатҡа ултыра башлаған. Киттек. Так, тимәк, киҫәбеҙ ошо әйтеп, Бысҡы, бысҡы. Ошо нәмә. Яҙаһың таҡтала. Юҡ, мин синонимын әйттем. Хәҙер белмәйем. Әллә нимәһен йыйҙым әле? Белмәйем. Белергә тырыш әле. Теге йорттағы һары алтын түгел, умартасыныҡы түгел, ә урмандағы. Нәмәкәй була? Урмандағы. Так. Белергә тырыш әле. Ҙур ашай торған бары. Гел ҡунаҡҡа әҙерләйҙәр. Ҡамырҙан эсендә бәрәңге менән бәлеш. Шуның ҙуры түгел, ә ҙур түгел, ә Юҡ, юҡ, юҡ. Ваҡ бәлеш, ваҡ бәлеш. Әйе, дөрөҫ, Әйе, шуныһы. Был нәмә менән ике һүҙҙән тора. Ошайтып алаһың да алаһың шул. Һәнәк, һәнәк. Юҡ, белмәйем. Ер аҫтында ята, балалар майҙансығында ҡара төҫтә. Нимәгә түтәлдәр нимәнән тора? Тупраҡ. Ер, тупраҡ. Юҡ, өлгөрмәнек. Афарин, Рәзилә. Бөттөрөп алдыҡ. Әлегә командағыҙ урында ғына ҡала. Әҙилә, һин шулай булырын белгәнһеңдер. Кем сыға командағыҙҙан? Диана. Әйе. Шартты алып уҡыйбыҙ. Команданың һәр дөрөҫ яуап ҡайтарған һайын ҡаршы команда уйынсыһының күҙенә ҡарап, ә һин шуны ла белмәйһең тип әрләп ал. Аңлашылды? Ху-ху-ху-ху-ху. Так. Булды? 1, 2, 3, киттек. Көҙөн үҫә, бойҙайҙың башы. Бесәнде һалабыҙ кәбән, кәбәнән ҙурыраҡ. Күбә. Ҙурыраҡ, күбәләрҙе йыйып һалабыҙ. Һеҙ нимә? Һеҙ нимә? Һеҙ шуны ла белмәйһегеҙ. Ямғыр яуғанда дуң итеп ҡала. Күкрәй. Күкрәй. Ә һеҙ шуны ла белмәйһегеҙ. Һеҙ әйтегеҙ. Һәр ваҡыт йоҡлап ята? Айыу. Юҡ, һәр ваҡыт йоҡлаһаң, һине кем тип әйтәләр? Йоҡосо. Ай, малай. Шуны ла белмәйһегеҙ. Сөнки йоҡлай тип әйттек. Бына бөгөн беҙҙең уйын бөткәс нимә була? Финал тамам. Финал тамам. Һуғабыҙ ҡаҙаҡҡа? Сүкеш. Сүкеш. Һеҙ шуны ла белмәйһегеҙ. Нимә сығарабыҙ, әйе? Өңдәр. Командағыҙ шулай уҡ әлегә урында ғына ҡала. Әлфинур, нимә тип яуап бирерһегеҙ? Һеҙ әлегә мәлдә шул уҡ урында ҡалдығыҙ. Бәлки алға барырға кәрәктер. Әллә сикәрттерегеҙ бар икәнен дә иҫкәртәм. Әгәр ҙә шарттар ауыр тип уйлаһағыҙ. Алға барасаҡбыҙ, еңәсәкбеҙ беҙ. Улай булғас, әйҙәгеҙ, кем сыға? Әйҙә, Регина. Регина, шартты уҡы. Аңлатҡанда киң итеп, йылмайып аңлат. Ну, аны бит былай да йылмайып һөйләшәмен. Командаң һәр дөрөҫ яуап ҡайтарған һайын ҡысҡырып тороп көл. Аңлашылды? Ярар. Уны былай ҙа эшләйһегеҙ. Эйе. 1, 2, 3, киттек. Бына беҙ ошай баҫабыҙ бит инде. Был һүҙ, алдан уҡ әйтеп ҡуям, оҡшаған ғына был һүҙ. Бына Ҡамыр, ҡамыр. Шуңа оҡшаған. Ҡуңыр. Ней, бөтә, ней булып, төҫ аҡ булып бөтә. Ҡаймаҡ. Бәлки Бына һинең һүҙең и аҡ. Ҡатыраҡ. Ҡаймаҡ. Йылмайып тороп аңлатығыҙ. Шунда аңларҙар. Йылмаяһы килмәй уже. Ерҙән тартып сығарабыҙ көҙ көнө. Дөрөҫ. Көлөп ҡуйығыҙ. Беҙ өйрәнәбеҙ, борон-борондан килгән беҙҙең тоҡомлар. Әкиәт, легенда, риүәйәт. Юҡ, шул кеше кем? Бына өйрәнә. Аҡһаҡал. Сәсән. Юҡ. Бына, мынай. Шул дәрес белән Тарих. История. Ул нимә өйрән? Тарих. Эйе, шул Тарих. башҡортса була. Тарих. Тарих. Шул кем? Дөрөҫ. Көлөп алығыҙ. Бына мин уйнайым. Гармун. Дөрөҫ, молодец. Көлөгөҙ, көлөгөҙ. Ҙур ҡолаҡлы, ҙур танаулы. Фил. Дөрөҫ, молодец. Көлөгөҙ. Булды. Афарин, Регина. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү һәм ике һүҙҙе белмәнек. Тимәк, командағыҙ 2 аҙымға алға. Берәү, икәү. Бергә. Әҙилә, һеҙҙе ҡыуып еттеләр. Һин шулай булырын белә инеңме? Юҡ, белмәгәйнем. Белмәгәйнең. Командағыҙҙан кем сыға? Үҙем. Капитан Әйҙә. Әҙилә, шартты тәүҙә уҡыйбыҙ. Ҡаршы яҡ команда башҡортса алфавитты иҫкә төшөрөп яуап ҡайтарған команданың һәр һүҙенән һуң берешәр хәреф ҡысҡырып ултырырға тейеш. Аңланығыҙмы? Әҙер, 1, 2, 3, киттек. Беҙгә нимәкәй әүрә? Беҙгә нимәкәй? Ел. Юҡ, беҙгә потом. Нисек өрә ул, нисек өрә? Көсөк. З. Эт. Эйе. Дөрөҫ, эт. Афарин. К. Ҡ. Көҙгөһө нимәкәй үҫә? Бәшмәк. Эйе. Дөрөҫ, бешмәк. Ашайбыҙ бутербродмы? Сыр, колбаса. Майонез. Май. Майҙы нимәгә һөртәбеҙ? Икмәк. Икмәк. Эйе, икмәк. Ашайбыҙ нимәкәйме? Балаҡ. Эйе. Балаҡ. У, Ф, Х, Ц. Ошол нимәкәй? У, Ф, Нимәкәй? Ҡулмы? Ҡул, дөрөҫ, ҡул. Вот әмилә. Ошол нимәкәй? Бармаҡ. Бармаҡ, дөрөҫ. Ул милли костюм кейеп килгәнгә шулайҙыр ул. Ошол нимәкәй? Ҡаш. Эйе, ҡаш. Өҫтә нимәкәй бит? Һауа, Һауа, ҡояш. күк, ҡояш. Болоттар. Эйе. Я, я. Болот, болот, афарин. Афарин. Командағыҙ 7 аҙымға алға үҫә. 3, 4, 6, 7. Әлфинур, һеҙ ҙә байраҡта ултыраһығыҙ. Тимәк, шартты үтәргә кәрәк. Кем сыға? Әлфинә апай. Әйҙәгеҙ. Әлфинә, ниндәй шарт икән? Үҙемә лә ҡыҙыҡ. Ауыҙыңа сәтләүек тултырған кеүек һөйләм, ҡаршы яҡ команда бер нимә лә аңлашылмай тип ҡысҡырып ултырырға тейеш. Так. 1, 2, 3. Һеҙҙең ауыҙҙа сәтләүек. Ул мына шулай, ил, кино бара ла шул илдән. Юҡ, билдәле бер кино төшөргән ил ул. Мына ниндәй Ниндәй кино актер? ҡарай? Актер. Актер бар, һуғыша. Китай. Япония. Икенсе. Улар ҙа һуғышалар, осоп китәләр. Индия, Индиямы? Башҡортса? Башҡортса? Һиндостан. Дөрөҫ. Көрән дә алабыҙ нимә менән? Ошо нимә? Һеҙҙең сәтләүек ауыҙҙа. Сәтләүек ауыҙҙа. Беҙ бирәбеҙ нимә? Сәтләүек. Маҡса. Йомош. Кейәбеҙ ҡыҙҙар. Бер нимә лә. Так, ул бар фестиваль бардовой музыки. Юҡ, исеме, исеме нисек атала шул фестивальдең? Йырмың. Юҡ, бардовой фестиваль, ун гитарала уйнайҙар. Сәтләүек. Ҡош нәмәһе. Нәмәһе ул? Ҡош юлы. Афарин, булды. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү һәм берәүҙе алабыҙ. Тимәк, командағыҙ 4 аҙымға алға үҫә. Әҙилә, һеҙгә һүрәт төшөрөргә кәрәк була. Кем һеҙҙең команданан оҫта төшөрә белә икән? Атаймы? Әйҙә, Илшат. Төймә ҡуйы һары төҫлө түңәрәктә. Һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп аңлат. Һин әҙер? Әҙер. Команда әҙер. Һиңә һөйләшергә ярамай. Һүрәт кенә төшөрөп аңлатыр кәрәк. Ҡуян. Оҡшаған был ҡуянға. Бәлки ҡолаҡтар килеп сығыр. Душ. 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 Һыу. Һыу. Тазик. Тас. Поддон. Күл. Тамсы. Әйе. Һыу тама. Әйҙә, икенсеһен. Төшөр, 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 тағы, тағы, тағы. Яҡынайҙыҡ бит әҙерәк. Йыуына. Йыуынабыҙ. Кран. Һыуға Душ, йыуыша. кран. Һыу аға. Душ инә. Әйҙә, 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 әйҙә. Кран. Әйтеп бөттөк. Илшат. Кран. Яба, Ул һеҙҙә яба. унда ята. Бәлки Аса. башҡаларҙа икенсе ерҙәлер. Һабын, һабын. Һабын, дөрөҫ, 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 дөрөҫ. Так. Хайуан? Емергән самолет. Айыл. Жол. Айыл. Һөйләшмәй генә. Ә, ни, зәңгәр төҫтә күк. Давай, икенсе. Я, еңел түгел. Икенсе. Шәберәк, шәберәк, шәберәк. Күҙ. Дөрөҫ, күҙ. Күҙе ҡалай инде. Ныҡ рәхәт. Кеше. Сәсе, сәс. Ҡыҙыҡай. Ҡатын. Ҡатын. Ғаилә. Балдаҡ. Кейәүгә сыҡҡан. Туй, туй. Бармаҡ, балдаҡ, алтын. Кем икән ул? Ҡыҙ күлдәге, Туй күлдәге. Өлгөрмәнек. Кәләш. Кәләш. Ай, мин, ай. Беҙ туй тип әйттек, әммә ләкин кәләш тип әйтмәнек. Эйе. Ике һүҙҙе белдек һәм өсәүҙе белмәнек. Тимәк, командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Уйындың шарттары буйынса хәҙер һеҙҙең сират һүрәт төшөрөп аңлатырға командаға. Кем сыға, кем Рәзинә апай. Әйҙә. Та төшөрә прям матур. Хәҙер күрәбеҙ инде. Һеҙ әҙер? Әҙер беҙ гел. Бер, ике, өс, киттек. Тау. Эшләпә. Сағараҡ. Тирмә. Дөрөҫ, тирмә. Ҡояш, болот, төтөн. Кеше. Күлде. Шар. Көслө, Көслө. көс, көс. Батыр. Салауат. Салауат, батыр. Салауат, батыр. Ике һүҙҙәнме, бер һүҙҙәнме? Яу, яусы. Ир, ҡатын, Ир, дөрөҫ. Ир. Ир. Ир егет, батыр. Ир егет. Беләһең, беләһең. Беләһеңме? Ир Ике һүҙҙән тора. Ир егет, батыр. Һүрәт төшөрөп аңлатырға кәрәк. Һөйләшергә кәрәк. Белмәйем мин аны нисек күрһәтергә. Төшөрөп ҡарағыҙ бәлки. Төшөрөп ҡара. Ике һүҙ. Беренсеһен төшөр. Бабай, Әбей. ҡарсыҡ. Бабай. Йәш, йәш кеше. Йәшлек. Яҙырға яраймы? Яҙырға ярамай. Белмәйем. Бына әйттеләр ҙә һуң. Нимә Йәшлек? әйттеләр? Йәшлек, ҡартлыҡ. Йәшлек түгел, ҡартлыҡ түгел. Йәш. Йәш егет. Йәш егет. Дөрөҫ, йәш егет. Ҡояш. Байыш, ҡояш. Урман. Урман. Яҙ. Тәбиғәт. Природа. Тәбиғәт. Яҙ, дөрөҫ, яҙ. Ай, бында күп итеп төшөрөргә кәрәк хәҙер. Һөйләшмәй генә. Көтөү. Көтөүсе. Көтөүсе. Ага. Так. Һарыҡ, тәкә. Һыйыр. Юҡ. Бау. Һыйыр, мал. Эт. Эт микән? Һарыҡ. Күрә. Тағын төшөр, тағын. Өҫтә. Үрҙәк. Тараҡан. Бабочка или Өлгөрҙөк, Тараҡан. тараҡан, тараҡан. Өлгөрҙөк, өлгөрҙөк, өлгөрҙөк. Афарин. Үтһәң дә була урынға. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Әҙилә, һеҙгә лә һүрәт төшөрөргә кәрәк командағыҙҙан. Кем сыға, әллә һүҙҙәрен ҡулланаһығыҙмы? Ҡулланһағыҙ, һүрәт төшөрөргә кәрәк булмаҫ, икәүҙе ҡулланһағыҙ. Ә ҡулланмаһағыҙ, һүрәт төшөрәһегеҙ. Нисек уйлайһың, капитан? Белмәйем. Белмәйеңме? Ҡулланмайыҡ. Атайыңдан һорап ҡара, атайың бәлки беләлер. Һүрәт төшөрөр. Ярар. Кем сыға? Үҙең, әйҙә, рәхим ит. Шулай ҙа беҙҙең капитан һүрәт төшөрөргә әҙер. Бер, ике, өс, киттек. Танаумы? Ағас күлдәк. Күлдәк. Әйе. Өй. Китап, дәфтәр. Китап. Беләһең һин уны. Эшлә нисек беләһең? Өй. Өй. Мунса. Мунса, Тәҙрә. һарай. Солан. Уҡып ҡара әле тағы берҙе. Белмәйеңме? Әйҙә, булмаһа икенсе. Әйҙә, артабан. Сәскә. Сәскә. Дөрөҫ, Өҫкәрәк төшә, сәскә. өҫкәрәк. Ҡәләм. Ҡәләм, шәм. Ҡәләм. Ағас. Эшләпә. Ага, ай. Ағас. Алма. Алма Алма ағас. ағасы. Ҡайын. Дөрөҫ. Күренмәй. Эт. Бесәй. Әйе. Бесәй. Белмәйеңме? Артабан? Әйҙә, артабан. Әйе, артабан. Кеше, малай, ҡыҙыҡай, күлдәк. Матур итеп тороп, яйлап тороп төшөрә ул. Артист. Артист. Малай. Кешеме ул? Кеше. Һөйләшмәйбеҙ. Ирене, әйе, ирене, күҙе, кеше, малай, ағай. Ярар, өлгөрмәнек. Кем ине ул? Әсәй. Әсәй ине ул. Әсәй. Афарин. Бына ниндәй матур һүрәттәр килеп сыҡты. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алты. Алты һүҙҙе төшөрҙөк һәм сәңгелдәк, тамыр, әсәй тигән һүҙҙәрҙе белмәнек. Тимәк, командағыҙ 3 аҙымға алға күсә. Берәү, икәү, өсәү. Шулай уҡ һәр команданың да икешәр әлләсе кәрттәре әлегә бар икәнен иҫкәртәм. Ҡулланаһығыҙмы? Хәҙер һеҙҙең сират. Кәңәшләшегеҙ, әйҙәгеҙ. Тағын һүрәт төшөрөргә тейешбеҙ. Юҡ, әйҙә һүҙ алайыҡ. Һин аңлат та, беҙ менә финалға 1, 2, 3, 4 аҙым алды. Берәүгә артҡа күсәбеҙ ҙә һиңә 4 һүҙ генә аңлатырға кәрәк буласаҡ һиңә шарт менән. Әйҙә, Әлфинә. Әйҙә, ниндәй шарт була? Капитан, әлләсе кәртен ҡулланаһығыҙ? Берәү. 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 Берәүҙе ҡулланаһығыҙ һәм һеҙ бер аҙымға алға күсәгеҙ дә. Юҡ, анда һүрәт төшөрөргә кәрәк буласаҡ. Анда 2 аҙым ҡала. Шулай итеп, әлләсе кәртен ҡулландығыҙ. Шартты үтәп аңлатырға кәрәк. Кем сыға? Әлфинә апай. Әйҙә, Әлфинә. Өфөгә һанаулы ғына аҙымдар ҡалды. Әйе. Апарып еткерерһегеҙ микән? Белмәйем. Һәр яңылыш ҡайтарылған яуаптан һуң йонсоған бесәй кеүек мыйылдап ал. Тәүҙә күрһәтәйек, йонсоған бесәй нисек? Ну, ярай. Булһын шулай. 1, 2, 3 киттек. Өй, икенсе төрлө нисек була? Йорт. Һеҙ кем? Хайуан, Бүре, ниҙәре айыу. бар? Зебра. Юҡ, икенсе, арыҫланға оҡшаған. Тигр. Юҡ, арыҫланға оҡшаған. Һәләү. Юҡ, Дөрөҫ яуап юлбарыҫ. ҡайтармайҙар. Юлбарыҫ. Һеҙ йонсоған? Юлбарыҫ. Бер, әйе. Дөрөҫ. Бына өй һалғанда ул ни процесс, процесс нисек процесс? Юҡ, Уны һөйләшкәйнегеҙ, килешкәйнегеҙ. Физкультура дәресендә уҡытыусы беҙгә нимә менән итә? Художник, минең яҡташым, Рәссам. минең яҡташым исеме? Ҡасим Дәүләт. Юҡ, минең яҡташым. Юҡ. Ә ниндәй райондан? Әбйәлилдән, Әбйәлил районының, өс ҡатындың авторы, өс ҡатын рәссамының авторы. Латфулла. Әйе. Кем, кем, кем? Латфуллин. Исеме? Почти, почти. Әхәт. Әйе. Өлгөрмәнек. Әхмәт Латфуллин. Рәхмәт. Утаған була. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, биш һүҙҙе белдек һәм икәүҙе белмәнек. Биштән икене алһаҡ нисә була? Өсәү була. Берәү, икәү, өсәү. Шулай итеп, бөгөнгө еңеүселәребеҙ Әлфинур һәм уның командаһы. Әммә был яҡ командала һынатманы һеҙҙең капитанығыҙ бынамын тигән. Шулаймы, Әҙилә? Әҙиләгә айырым алҡыштар. Уйынсыларға ҙур рәхмәт. Ә мин иһә Салауат Заманов. Һеҙҙең менән киләһе аҙнаға тиклем ошо уҡ студияла, ошо уҡ уйында осрашҡанға тип хушлашам. Һау булығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем. Һау булығыҙ.